Família, I N ka sabe si nhos odja kel últimu akontesimentu ki kontise la na Cova da Moura di kel kabuverdianu ki ki matadu es dia li na ki es fla ma bai ma bai asaltadu ma es ma e kaba pa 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 matadu a tiru. I ami N ka konxe-l, N ka konxe-l, N ka sabe el é kenha, nunka nunka N ka obiba del. I ma kel-li é kes kuzas ki ta ki bu ta xinti, bu ta ntende? Óras ki bu odja algen ton novu, ton jóven ta ta parti sédu si, bu ta xinti, bu ta xinti. I ael, pa kel ki N sabe, el ta trabadja na kamion tanbê, el ta trabadja na kamion internasional. N ta suponha ma el staba ma el ba trabadju, ma el ben, bai pasa un tardi, un noti ku amigus, ntende? Pa el divirti, bu ta ntende? I kaba pa kontise kel kel fatalidadi la, uze. Nhas sentimentus desdi ja pa familia, uze ntende? É kes situason ki nos nu ka ta kre, nu ka ta dizeja pa pa ningen. Kel pesoa ki ki tra-l vida gosi li e ta bai ta ba kadia, e ta pasa se tenpu ki ten di pasa la, e ta kume, e ta bebe i ora ke ben e ta vive se vida normal. Tipu ki nada si pasa. Sa ntende? I, i más engrasadu ki N ta odja na, na, na tudu kel stória, na tudu kel, kes tipu di senáriu li, óra ki kes tipu di algen ben li, i ten algen ki ta fla si, ah, nau, i e ten ki ten, i e ten ki ta, e ten ki ta ten un reinserson na sosiedadi. Ô seja, e ten ki ta ten más un, más un sugundu xansi. I kel pesoa ki móre, goé modi? Kal ki é xansi di kel pesoa ki móre? Kal ki é xansi di família di kel pesoa ki móre? Anos, sugundu xansi nu ten tudu dia, família. Anos, sô faktu di nu korda, kel-la é más un xansi ki nu ten di vida di faze midjór. Nu ka ten ki spera ti ki nu tra vida di otu algen pa nu ben, pa nu ben iziji sugundu xansi, pa nu ben kre reinserson na sosiedadi. Nau! Sa ntende? Isu, isu é injustu, família. É injustu. Mos jóven, xeiu di vida, sa ntende? I, i se família? Modi ki ta fika? Modi ki ta fika? Nhos fla-m modi ki ta fika. Isu é injustu, família. É injustu mesmu. É injustu pa kes kuzas ki ta kontise li. I, i dipôs no nu krê, i ya, i ora ki bu sai, I anos ki sta fora, anos nu ten ki aseita nau. I bu ten ki merese, bu merese segundu xansi, bu merese un reinserson na sosiedadi. Nau, isu é injustu propi, é injustu. I i otu kuza ki N kre fla nhos família, i kel kuza ki kontise li podia kontiseba na kualker lugar, na kualker lugar, kuantu li Holanda, Purtugal, Kabu Verdi, ku kualker pesoa podia kontiseba. Mas família, i nu ten ki ta sabe ma Tanbê ten lugaris, família, ki oji en dia nu ten ki ta ivita sta, nu ten ki ta ivita sértus anbienti, família. I, i, i isu é ka sobri lugar, é sobri pesoas, bu ntende? Isu podia kontiseba na, na otus lugaris ki ten bons anbientis, ku bon pesoas, apenas staba kel pesoa la di, ku, ku mau i, i intenson, podia kontiseba isu, bu ntende? Mas Nu ka pode skese ma nu ten ki ta ivita sértus lugar, sértus anbientis. Ten lugaris ki nos tudu nu sabe ma é propísiu, ma é, ma, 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 ma pode ten kel tipu di kontisimentu la, ma pode kontise, bu sta ntende? Nton, nu ivita, família, nu ivita sta, sta na lugaris ki nos tudu nu ta sabe, ki nos tudu nu sabe ma pode kontise kel tipu di, di kuzas la, bu sabe? É isu, família.